Hojpana siyolok, bekkunore patturu turu RC Digol hojpana janangor. Aja gorong gauli bekkune gom ago. Prem gurile ek dagi sega hei ar ek dagi success on. Hub hom manye hintu success on prem guri gurai. Te bej bagi hintu sega hei hei ekkore jaga naga oi jandoi, hana hana oi jandoi. Te ei music video bo olode thik se type-or, hintu actually ei music video bo sele hodani ganno sunile sidikken, hintu mane eto sega hei ayo, are ora ayo, Langmunire eto hintu muji no jai, eto puji no jai, eto hi hoide oi je hi hobo, are ora Mojnu noi, he, sidikken Devdas noi, sidikken noi, ei ganor music video bor nayokko, te ibe olode ek dhoronor music video, jibe sunile tomattun hubi gom lagibo. Ek somoy ei type-or music video bari solelok. Hidikken dhori ami hono jagat bera jer, bibhinno jagat gele headphone di ami hi hone FM gan suni, ebong FM-ot jidikken gan suna jai, sigun olode ekta hip hop type-or ganun bej suna jai ekkan, ebong ibe olode totally je iyebo tara nang don, se olode urban song, mane hip hop type-or ai ekko, se olode ekka modern style-or ekko gan, jodio ba amar Changma ar je music industry-t hub hom edikken gan, tobe sunode suk, degode o suk, ibe ei music video eto dol oye, sadeyo suk lage, tobe tui jodi sokkun hadine hono journey gorotte dokken guri garit sunile do aro sedokken gom lagibo, ekkore hansuk lagibo. Te aja gorong purona selok se type-or gan tomattun sebar mone hor, hon ganno. Te sibe olode Tui Nei, te ecche de Russo YouTube channel-ottun, te ajole Russo olode ekko hobor po, te bohut jone ama Bangladeshot hobor pan tare sinon, te olode ekko hi rising star ho puribo ama Jummo jador, dol gan gai, ebong tar ei ganno olode tar hodani jedikken dol, thik sedikken hip hop type-or olode surboyo, gojaboyo dol oye. Te ganno te likke iyot milebo jibe modeling gojje, te olode Rajashree Chakma. Dol oye, tar activities hom oleyo jiddur dega jeye sittur bari dol oye. Te hojpana selok tumi jodi ei ganno se no thagode oi, mor description-ot link de age, hamakke se ecche oi. Te jodi gom lagi thaide oi, tale Russo YouTube channel-ore tumi like, share, comment aro de subscribe gurine bolabol dibar hujuli thegelo. Thik age? Te ajole ei ganno ami jodi poille se ret hi hoide, ekta guribot dega jai. Te siyot olode tar Langmunire just purono hodani edu dudi. Tar hi hoide ei je rong dong, gom marana, iyani edu dudi udi te hiju cigarette hai, ar hiju olode hiju gorom paniyo hai. Tobe iye gorom pani hai iyani pulle de, de, to disclaimer diye obossoi. Mui to mone hojjong disclaimer donne iyot, jehetu cigarette hele dega jai je cigarette hana olode gom noi ba iyette harap, thik iyot olode pulle indi asole dega jai je ei disclaimer an te di diye. Te jai hok, iyot eto mane sunode yo ham sugiye. Te ganor title ani olode English subtitle age, jiyot hiju ganor oddek guri agede bana, poredi bakkot olode English subtitle nei, hitte noi je mui hobor no pang ba dede puri pellon noi hina. Te jai hok, te ganno goda jodi sunile, ganor ekkan vibe age. Hidikken siyen olode normal dhurinei ami jidikken music video suni, je naj gan, he, sidikken najon gan ba jage jak milinei kingba na, iye, nayok nayika bana puno punyo guri beran, he, ibe olode sidikken noi. Ibe je videography oye, je type-or ibe video ani gojjon, bare bar totally world class-or oye bile mui mone gorong. Karon je clip ani tara iyot loyon, je somoyot tara video un gojjon, professional oye ebong video gorana, he, videography jiyan hoi, cinematography jiyan hobo, bekkani omottoi dol oye. Te iyot nayikabor jibe age, Rajashree Chakma, tare je hoyekkani iyot degiyon, hoito tar semba hissu nei, iyot olode jehetu ekko hi hobo, ekko biroho gan ba ekkana hi Langmuni ariyede se gan ibe dugor gan. Hintu tar senotte siyot olode jodio flashback dega jai je age dinot tara hi gojjon no goron, ek somoyot tara bereyon, ha, ajjon, he, geyon ba bereyon siyani, hintu iyot nayikabore ekkore simple guri dega jai. Jidikken normally ekkan hoda hode hode ba ekkan jiyan regular dega jai ai de, ta sadharonoto olode generally olode Changma, generally jara premik premika agon, tara do ar naj gan gei gei no beran noni. Jedikken hoda batta hon, jedikken ekkana se type-or. Te iyot je aro hoyekkani location age, tara Harasurir bibhinno location-ot jeyon loye ebong nayikabore mottun bari gom lage. Ebong je iyot ganno oye je hiju Ingreji hoda mijedi nei oye, jehetu milebore ekka cute lage. Tar cheharan doi ebong tar dress-an doi, tar makeup ebong gannor loge loge jedikken activity ona dorkar, he, thik totally mui mone hole fulfill oye, 100 100 di pacche biline mui mone gorong. Te iyot totally aro olode je ganno ho jebo siyan olode Usor jedikken guri tar activities ani degi, iyot alada hono nayok nei, alada hono iyot hi hobo, iye nei, model nei, iyot tei nije geye, tei nije modeling gojje ebong bej gurinei olode Usor je iyani iyot degiyon tar dress up-o, he, tar ganor style-o ani ho, bari bari dol oye. Judiyo ba ibe semba ebo iye noi, hi hoy, view noi, hitte view noi mui hobor no pem, hintu ajole ei ganno olode sunana uchit ebong ganno enjoy gora paranan olode main. Te ibe olode visually ba sele suk no eba hoito semba, hintu sunile omoitto suk peba ganno. Te hojpana silok, sigon gurinei ta ei video bo mui silung, jede gom lage ebong iyot ekkan sobche gom hoda olode, te jiyot ami se somoigot ba bekkune iye goron, Buddho idu prarthona goron, "Ha, Bhogoban Buddho, Bhogoban gojen, mui jeno tare pang, tar loi jeno mo songsar oi." Iyen ek somoy hintu bekkune hi hoide kamona goron, prarthona goron. Thik se iyan iyot ecche Buddho bo idu prarthona gore goi ebong dole dale je video gojje ebong siyan bari gom lage. Indi hi hoide agunan te pijedi ajur gurinei age. Uff, darun oye. Te jai hok, ekkene tumi sechogoi, aja gorong hamakkai gom lagibo. Ar ibe mui bar bar hongor, ibe sele suk lagibo obossoi, hintu sanattun feel goranan bej aro suk peba bili mui mone gorong. Ebong ibe jehetu urban song diyon, obossoi mane se type-or gan bej gurinei olode ei je journey gotte bej suk obo. Indi journey goror, ar indi hanot headphone lageyot. Uff, suk. Micro gurinei jor ba private car guri jor, ganno baje doi. Hamsu guri jor. Jedikken ui FM-or gan jiyani suni, sedokken. Te hojpana silok, tar ei je ei Tui Nei ganno ugure mor sigon guri mor ektu experience ba hidu mor review tomar loi share gorilong. Hijeni henne lagilo. Te mo channel-ot nuo ole ar ebo song jodi subscribe guri no thele hamakkai subscribe gojjo. Te dega obo elia nuo hono ekko video-t, sedokke bekkune gom theyo, bekkunore juju.